Tademan su Tudtulan. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saguna, ya tanu menem mapanudtul na isa kanu manga sahabiyat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a si Ummul Fadl bint Al-Harith radiyallahu anha. Entain sekanin, ngin i manga napagukit-ukitan nin? Namba i mapanudtul tanu saguna, sia kanu pakalagyan a Tademan, sia sa DXJC 92.1 Voice FM. Entain sekanin? Sekanin na isa kanu manga nakaamung i tudtulan lun kanu tudtulan nu agama Islam. Natawan tanu kanu manga nauna a napanudtul tanu sia kanu pakalagyan tanu a Tademan, i ya pagampaganayan a babay a tinumalima kanu enggatan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na su kaluma nin a si Khadijah binti Khuwailid radiyallahu anha. Sekanin su babay a sangat a inikalimu nin sekanin a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Khadijah binti Khuwailid na sangat a sinuportan nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa magidsan i tamuk endu manga advice endu papegkawalaw kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mapananggit nin su sinuguan salkanin nu Allahu Ta'ala. Uman kalemekan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nan den mambu si kaluma nin a Khadijah a pedsekat salkanin sa endu gkabagel su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entain i tinumundug kani Khadijah a babay a nalitiaya kanu enggatan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su agama Islam? Si Ummu Al-Fadl bint Al-Harith i ikadua kanu manga babay a tinumalima kanu enggatan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kaluma ni Ummu Al-Fadl bint Al-Harith na si Abbas bin Abdul Muttalib, a bapa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lusud sa tian nu ama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a si Abdullah bin Abdul Muttalib. Ya wata nila Abbas endu si Ummu Al-Fadl na si Abdullah bin Abbas a nagelaran sa Hibrul Ummah, ya nin mana na scholar atawa ka dawat u Muslim Ummah. Si Ummu Fadl na sabida sa ukit endu palangay kumin kani Ummu Jamil a kaluma ni Abu Lahab bin Abdul Muttalib a bapa bun nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sila nagkaluma i sabapan a kinatulun nu Surah Al-Masad. Sabap sa ya nilan palangay a edtiwalay na kapaminasa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam endu su entain i nalitiaya salkanin. Si Ummu Jamil na talibaken, mategel i kandalakita. Banaguan nin sa tenek su bagukitan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amayka pedsambayang. يوم بدر بالجنود المسلمة. Si Ummu Fadl na inipailay nin i suporta nin kanu agama Islam, labi den sia kanu timpu a kinambunua sa Badr. A si kaluma nin a si Abbas na nasisita na makaunut kanu kinambunua sa Badr. Sabap sa Muslim den sila nagkaluma i na sekretu pan a benal intu a kinaludep nilan kanu agama Islam. Da silan paunutan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu sa Madinah kanu timpu a kinaalat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atawa ka su kinahijrah. Sabap sa si Abbas i nabaluy a mata endu tangila nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu sa Makkah kanu galebekan nu manga mushrik a Quraysh. Kanu kinambunua sa Badr, na nasabutan tanu kanu kinapanudtul tanu lun, i ya nanaban na su manga Muslim, Taman sa madakel i minatay kanu manga mushrik, ka ped den su kontra nu agama Islam a si Abu Jahal. Sangat a napia ginawa ni Ummu Fadil, guna nin kasabuti i nanaban su manga Muslim. Saka maitu bun a napia i ginawa ni Abu Rafi a panunugun nila Ummu Fadil a tinumalima bun kanu agama Islam. Ngin i sabapan a kinatulun nu Sura Al-Masad? Kanu ulian nu nakatelu lagun a kinanda'wa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa sekreto, na nakatulun su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Sura Al-Hijr, ayat a 94. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Ipayag nengka den su sinuguan salka, sa da ka den pelingaya su manga mushrik. Napanudtul i Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, linumiuma magayas su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salta na mibpaliuntul su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu pulu nu palaw a Safa. Salta na nanawag sekanin sa tigin, "Ya Sabaha." Guna makineg u manga taw, entain i nan a bananawag anan, ngin a mbasi. Taman sa midtimu-timu silan kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulian nu entu na ya pidtalu sa kanilan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Ngintu, upama ka edtalun ku i aden manga pegkukuda a pakauma a masiken kanu nia ba a palaw, na malitiaya kanu? Ya tig u manga taw: Uway, maginugut kami, da nami seka kailai sa kabudtud. Kagina ka maitu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na saguna na babagingaten ku sekanu kanu kasiksan a masla. Da pen mapupus su pedtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na naninta si Abu Lahab: Tabban laka ya Muhammad. Inidsinta nin si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ba besen i linimudan nengka salkami? Salta na inawa nin su Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matun sa Sahih Bukhari, Volume 6, Hadith number 495. Sabap kanu entu a nanggula na nakatulun su Sura Al-Masad, ayat a ika-1 taman sa ika-5. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala: بسم الله الرحمن الرحيم. Ibpun ku matia su ingala nu Allahu Ta'ala a malimu a sangat i kalimu nin. تبت يدا أبي لهب وتب. Nabinabinasa si Abu Lahab sa tidtu a kinabinasa. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Na dala makambalaguna salkanin su tamuk nin, magidsan i napantiali nin endu nawalisan. سيصلى نارا ذات لهب. Di sumala na makaludep sekanin kanu naraka Jahannam a pegkalaw-kalaw. وامرأته حمالة الحطب. Na ya nin ped na su kaluma nin a si Ummu Jamil bint Harbin ibn Umayyah. في جيدها حبل من مسد. A pedtatanggit sa kayu a ipelaleg a napikel su lig nin na lanta-lantay a lumpun sa naraka. يوم بدر بالجنود المسلمة. Kanu timpu a guna den makineg i Abu Lahab i aden pakiwatan nin a nakapalaguy sa kanu kinambunua sa Badr, taman sa nakambalingan sa Makkah, na namagagayas mangay sa Makkah si Abu Lahab sa inidsa nin ngin i nanggula sa Badr. Ya pidtalu ni Abu Sufyan ibnu Al-Harith na mawag i nanggula, tinaban su manga taw tanu, madakel i minatay sa kanilan. Pidtalu nin pen i panun man i kaatu nu manga taw tanu, i aden nakauma a tabangan nilan a migkukuda, endu nakamaputi langun i balegkas nin. Da den inek-inek atawa ka da den edtalu si Ummu Fadil. Bamakineg nin su tudtul i Abu Sufyan, pinggurubasa nin atawa ka pidsiniasa nin si Abu Rafi sa di edtalu. Ugaid na dala makatigkel si Abu Rafi guna nin makineg su entu a tudtul i Abu Sufyan. Na ya nin nadtalu, da den pelisin na manga malaikat i nakauma antu a mimbabalegkas sa maputi. Endaw den i kinakineg lun ni Abu Lahab kani Abu Rafi, na nangilut i kinagkakaligan nin sa lipunget nin. Pinasakitan nin sa ustu si Abu Rafi. Lu nin initana su lipunget nin kani Abu Rafi. Da makatigkel si Ummu Fadil. Da nin matika su entu a papegkaidan salkanin ni Abu Lahab kani Abu Rafi a Muslim. Kinumua mamagaya sa betay si Ummu Fadil, taman sa pinamatay nin si Abu Lahab sa da den makadtugan nu ula. Taman sa binetay nin pen sa ulu si Abu Lahab sa tinugan sekanin sa lugu. Su entu a pali ni Abu Lahab na lu den ba minebpun i sabapan a inidsakit nin, taman sa pinalaguyan sekanin nu manga taw a pegden i kaluma nin endu su manga wata nin sabap kanu pali nin. Kaped a tudtulan lun na migkadu su pali nin taman sa entu den ba i inipatay nin si Abu Lahab. Aden pen isa a nanggula. Guna su kasabutan ni Ummu Fadil kani kaluma nin a si Abbas i di pen mapakay a mawa si Abbas sa Makkah, sabap sa sekanin i mata endu tangila nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu galebekan nu manga mushrik sa Makkah. Na pinangeni nin kani kaluma nin i malat silan endu su manga wata nilan lu sa Madinah, ka endu makakineg su manga wata nilan sa panduan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa diritsu den mismu kanu dila nu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Ummu Fadil na di kalipatanan i tudtulan lun kanu agama Islam. Ina ni Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu, endu ina sa kinasusu nu apu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a si Husain a wata ni Ali endu si Fatima. Manga lusud ami sa tiang kanu agama Islam, san ba napupus su makempet a tudtulan kani Ummu Fadil radiyallahu anha a kaluma ni Abbas bin Abdul Muttalib a bapa nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baganggaten nami bun sekanu sa pamakikinegen tanu su manga tudtulan sia kanu pakaragian tanu a Tademan sia sa 92.1 Voice FM. Kanu ingala nu manga tanggaped aku kanu nia pakaragian, manan sila Dr. Ustadz Abdul Wahid Hashim, si Ustadz Muksim Pada, su entu a tudtulan na inisulat ni Dr. Ustadz Albaya Badruddin. Nia bun ba si Hatta nakapanudtul salkanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapia kinapamakikineg, Bangsamoro.